Мышқәак рыла ихацыркхоит авокалистцәа жәларбжьаратәи рконкурс. Уи мҩаԥгахоит Аԥсны жәлар рартистка, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артистка, Москватәи атеатр «Геликон» опера асолистка Алиса Гыцба лаԥшьгарала. Аицлабра рхаладырхәырц алшара рымоуп 18 шықәса зхыҵуа инадыркны, 45 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Аконкурс иалахәхарц рҭахын ихароу аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҟынтә, аха иуадаҩхеит дара рзы. Убри азын еиҳараӡак Урыстәылантәи алахәылацәа ҟалоит, иара убас Белоруссиантәи, аха дҟалоит Аԥснытәи ҷкәынак, убригьы ҳгәы иаахәаны иаҳҳәарц ҳалшоит, избан акәзар, аконкурс иара ахаҭа иӡбоуп Аԥсны иқәынхо ауаа рзы, Аԥсны аҿарацәа еизҳауа, амузыка зхы адызҳәало рзы иргәаԥхартә. Аконкурс иалахәуп еиуеиԥшым ашәаҳәаҩцәа, урҭ ирылоуп макьана адиплом змамгьы астудентцәа, амузыкатә консерваториеи академиақәеи рыстудентцәа, иара убас апрофессионалтә шәаҳәаҩцәа. Аицлабра актәи амш мҩаԥысуеит жьҭаара 6 рзы, уи аҽны аконкурс аартра, алахәылацәа ашәҟәы рҭагалара, насгьы ацәҭаԥсара мҩаԥгахоит, аконкурс актәи атургьы убасҟан иазгәаҭоуп. Сентиабр мзазы иҟалеит ирацәаҩӡаны ауаа зхала зырхәыц зҭаххаз, 50-ҟа рсиақәа ҳамоуп. Уи иаанагоит аконкурс иалоу аӡбаҩцәа уахи-ҽни аусура иаҿызаауеит, хымш ирҭагӡаны, нас аԥшьымш азы иҟалоит, имҩаԥгахоит агала-концерт алауреатцәа злахәу. Агала-концерт аҿы иҟалоит, амҩаԥгаҩцәа иазхәыцит асиурпризқәагьы, аҳамҭақәа ирацәаӡаны. Сгәы иаанагоит, ргәы иаахәоуп ахәаԥшцәа. Исҳәарц сҭахын, аконкурс хымш инҭагӡаны имҩаԥгахоит, аҩналара хәыда-ԥсадахоит. Ааԥхьара раҳҭоит зегьы-зегьы, амузыка иадҳәало, иадҳәалам, ашәаҳәара бзиа избо, зҽазызкуа, убырҭ зегьы иҩналаны иазыӡырҩырц ҟалоит. Жьҭаара 7 рзы аҩбатәи атур ҟалоит, аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны, иара убас аҟаза иклассқәа мҩаԥгахоит. Аицлабра хыркәшахоит ҳазҭоу амза 10 рзы иалкаахаз аҳамҭақәа рыҭарала, алауреатцәа ргала-концертгьы азгәаҭоуп. Ажиури далоуп бзиа иаабо Алиса Гыцԥҳа, иара убас еицырдыруа Урыстәылатәи ашәаҳәаҩцәа Иана Иванилова, уи даараӡа зҟазара ҳараку шәаҳәаҩуп, иара убас аус луеит Гнесин ихьӡ зху амузыкатә академиаҿы, аҵара длырҵоит ашәаҳәаҩцәа. Ажиури далоуп иреиӷьӡоу аконцертмеистер ҳәа ахьӡ зху Сергеи Чечетка. Исҳәарц сҭахуп, аконкурс апрограмма инҭагӡаны имҩаԥгахоит хмастер-класск. Актәи амастер-класс аконцертмеистерцәа рзы, апианинорҳәаҩцәа рзы Сергеи Чечетка идирбоит апрофессиа акәамаҵамақәа иамоу. Иара убас Алиса Гыцԥҳаи Алықьса Ианыки рмастер-класси, нас ахԥатәи амастер-класс Иана Иванилова лмастер-классуп. Аицлабра агран-при 70 нызқь мааҭ ыҟоуп, актәи аҩаӡара алауреат 50 нызқь мааҭ аԥара иоуеит, аҩбатәи аҩаӡара алауреат 30 нызқь мааҭ, ахԥатәи аҩаӡара алауреат 20 нызқь мааҭ. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.